יעצט האלט מען דא דף פ ד עמוד א', ממש ממש אויבן, און די גמרא האלט מען אינמיטן רבי אלעזר ברבי שמעון, די גמרא האט פארציילט אז רבי אלעזר ברבי שמעון האט געארבעט פאר די גאווערמענט און ער האט גע'מסר'ט אין זיין אין זיין פערסעפשאן, די וועג ווי ער האט עס אנגעקוקט איז געווען קוצים אני מכלה מן הכרם, אז ער האט געריפארטעד באנדיטס, גנבים, אידן פארשטייט זיך, צו די גאווערמענט, און מ'האט זיי אלע געהארגעט, און איין טאג האט ער ריפארטעד איינער ווייל יענער איז געווען א מחוצף צו אים, יענער האט אים גערופן חומץ ביין, בקיצור איז און מ'האט יענעם געהארגעט און ער האט געפילט גילטי, איז ער האט געטון אפאר זאכן וואס כאילו זאלן אים בארואיגן, צו ווייזן אז זיין גאט פילינג איז ריכטיג, זאגט די גמרא אנהייב טעיקס פיקס אפ ווער הי לעפט אףף, אפילו הכי לא סמיך רבי אלעזר ברבי שמעון אדעתיה, קיבל עליה יסורים. ער האט מקבל געווען אויף זיך יסורים. ער האט געפילט אז אז אפילו אז ער האט געהאט פרוף פון די סורדזשערי מיט אלץ וואס ער האט געטון אז ער איז נישט געווען ראנג, אבער נאכאלץ האט ער זיך נישט געקענט מוחל זיין האט ער מקבל געווען אויף זיך יסורים. באורתא הוו מירכו ליה שיתין נמטי, ביינאכט פלעגן זיי לייגן אונטער זיין בעט זעכציג, סאו זעכציג גייט דא זיין די נאמבער אין די גאנצע גמרא, און זעכציג מיינט נישט זעכציג, פשטות מיינט זעכציג זייער אסאך, סאו ווייל זעכציג איז א דזשענעראל נאמבער, אבער סאו מ'האט געלייגט זעכציג שיטס אדער בלענקעטס אונטער אים, און דאס איז געווען ביינאכט, און צופרי לצפרא נגור מתותיה שיתין משחי דדמא וכיבי, און צופרי האט מען ארויסגענומען זעכציג שיסלעך און די אלע בלענקעטס זענען געווען אדורכגעווייקט מיט בלוט און פאס פון די פון די יסורים וואס ער האט געהאט ביינאכט. למחר עבדה ליה דביתהו שיתין מיני לפדי, זיין ווייב האט אים געמאכט זעכציג זעכציג עפעס א ברעקפעסט האט זיין ווייב אים געמאכט, ואכיל להו ובריא און ער איז בעסער געווארן, ולא הוה שבקת ליה דביתהו למיפק לבי מדרשא כי האי דלא לידחקוה רבנן, זיין ווייב האט אים נישט געלאזט גיין אין בית מדרש וועגן זי האט אים געוואלט פראטעקטן פון די רבנן, די רבנן זענען נישט געווען זענען נישט געווען סופארטיוו פון רבי אלעזר ברבי שמעון'ס גאנצע זיין דזשאב, אזוי ווי מ'האט געזען רבי יהושע בן קרחה האט אים געשיקט א מעסעדזש יא יא חומץ ביין, און מ'וועט זען באלד אז די רבנן האבן בכלל נישט זיי האבן אים אזוי ווייט נישט סופארטעד אז ער האט זיי האבן אים אפילו נישט געוואלט באגראבן סאו זיי האבן אים נישט זיין ווייב האט אים נישט געלאזט גיין אין בית מדרש. אקעי, באורתא, ביינאכט פלעגט ער זאגן, אמר להו, האט ער געזאגט פאר זיינע יסורים, אחי ורעי, בואו, קומטס. סאו בעיסיקלי, ער האט אליין אינפליקטעד די יסורים אויף זיך, עס איז ממש סעלף הארם, ער האט געהאלטן ער דארף עס פאר א כפרה, און ממילא ער פלעגט ביינאכט ליגן אין בעט און זאגן, אקעי רבותי, אחי ורעי, אחי ורעי מיינט ער האט עס ליב געהאט, ער האט עס ליב געהאט ווייל ער האט עס געזען ווי א כפרה, און די גמרא אין ברכות זאגט אז וואס מיינט יסורים של אהבה, ס'איז דא אמאל וואס איינער האט א יסורים פון א עונש, ס'איז דא אמאל איינער וואס האט יסורים של אהבה, די גמרא אין ברכות זאגט אז יסורים של אהבה איז שאין בהם ביטול תורה ותפילה, אז איינער וואס האט יסורים און דאס איז אים נישט מבטל תורה, איז דאס הייסט יסורים של אהבה, דאס מיינט ס'איז יסורים וואס די אייבערשטער געבט פאר א מענטש פשוט ווייל די אייבערשטער האט אים ליב און דאס איז אים אויסצוארבעטן און און נישט אלס א עונש. איז דא, דאס איז ממש נישט דא נאך אזא דוגמא ווי דעם, אז ער זאגט פאר זיינע יסורים, אחי ורעי, לעטס גאו. און ער האט זיך אינפליקטעד מיט פעין, און זיי זענען געקומען, און דאס איז אמר אחי ורעי בואו, בצפרא אמר להו זידו מפני ביטול תורה. גייטס, איך דארף לערנען יעצט, לאזט מיך אפ. יום אחד שמעה דביתהו, זיין ווייב האט געהערט, אמרה ליה, את קא מייזית להו עלך, דו ברענגסט עס אויף זיך, כלית ממון של בית אבא, דו באנקראטירסט אונז דא. כ'פארשטיי נישט, איך האב געמיינט אז דו האסט יסורים, שטעלט זיך אויס אז דו האסט גארנישט קיין יסורים, דו ברענגסט עס אויף זיך, און דו הרג'עסט אלע אונזער געלט, אימרדה, זי האט אים אפגעלאזט. אזלה לבי נשא, זי איז צוריק אהיים געגאנגען צו איר עלטערן אינדערהיים. סליקו ואתו הנך שיתין ספינאי, ס'איז דעמאלטס אנגעקומען זעכציג מענטשן פון א שיף, עיילו להו שיתין עבדים, זיי האבן געברענגט זעכציג עבדים, כי נקיטו שיתין ארנקי, וואס האבן געברענגט זעכציג בייטלעך. ועבדי להו שיתין מיני לפדא, זיי האבן געמאכט די אלע עסן וואס זיין ווייב פלעגט אים מאכן, ואכלי און ער האט עס געגעסן. סאו בעיסיקלי, זעט זיך אויס ווי א גרויסע נס, און ווען זיין ווייב האט אים אפגעלאזט איז דעמאלטס אנגעקומען א גאנצע קרו פון רייכע פון ארבעטארערס און זיי האבן אים סופארטעד, זיי האבן אים געמאכט עסן, און עס איז אים געווען גוט. פיין, יום אחד אמרה לה לברתה, האט זי, סאו זי איז געווען דארט, און מסתם האט זי געטראכט אה, הי מאסט בי מיזערעבל. יא, אבער די ווייב האט געטראכט אז זי, יעצט אז זי איז אוועק געגאנגען איז די צרות די גאנצע מוסדות, האט זי געזאגט פאר איר טאכטער, זילי בקרי באבוך, גיי קוק דיך נאך וואס דיין טאטע מאכט. נו, מאי קא עביד האידנא, וואס ער טוט יעצט. אתיא, אמר לה, האט רבי אלעזר ברבי שמעון געזאגט פאר זיין טאכטער, זילי אמרי לאמך, זאג פאר דיין מאמע, שלנו גדול משלהם, אז אונז האבן דא מער געלט ווי דיין מאמע האט בכלל, זי איז דארט געגאנגען גרויסע גליקן, זי האט מורא געהאט אז מען גייט איר באנקראטירן, ס'איז דא דא נישט קיין מושג וואס גייט דא פאר, אונז האבן א סטעף מיט חברה, זיי ארבעטן, רשי זאגט די סיבה פארוואס זיי האבן געארבעט דארט איז ווייל זיי זענען געווען אויף א שיף, און זיי איז געווען א סכנה, זיי האבן געדאווענט די אייבערשטער זאל העלפן בזכות רבי ישעי' בר' משה, און ממילא זענען געראטעוועט געווארן, זענען געקומען צו רבי ישעי' בר' משה געבן די גרעטיטוד אז זיי זענען געהאלפן געווארן בזכותו. קרי אנפשיה האט ער געזאגט אויף זיך, היתה קניות סוחרים ממרחק תביא לחמה. ממש ער זאגט אויף די תורה אז ס'איז אזוי ווי אז סוחרים וואס קומען פון א שיף, ס'איז ממש זיין מעשה, יא, ליטערלי, די גאנצע מעשה, ממרחק תביא לחמה, מען ברענגט דעם ברויט פון דערווייטנס. און דאס איז די, און דאס איז די, דאס דאס איז. ניין ניין ניין, זיי זענען אראפגעקומען, מענטשן זענען געקומען פון א שיף, זיי, איז דער רמב ם האט א אישו מיט די מעשה, ווייל דער רמב ם האלט אז מען טאר נישט נעמען אים שטיצע פארן לערנען, פארן לערנען. דער רמב ם האלט אז איינער וואס לערנט דארף נישט דא, מעג נישט נוצן תורה אלס א אלס א אינקאם. און און בעצם דער רמב ם'ס פרוף איז פון דעם אז אלע תנאים און אמוראים האבן געארבעט, ממש, כמעט אלע תנאים און אמוראים האבן געהאט דזשאבס. און וואס שטייט אין גמרא, און אז די גמרא זאגט עס כמעט אייביג אגב אורחא, אז ער האט רב ששת פלעגט שלעפן בענק און און הלל ווייסט מען געהאקט האלץ, ווייסט דאך יעדער אונז ווייסט מען פון די גמרות, פארוואס האבן זיי נישט געבעטן מענטשן זאלן זיי סופארטן? די פראבלעם איז די גמרא, ער זאגט דאס די די גמרא, איי רבי אלעזר ברבי שמעון, מענטשן האבן אים געקומען און מ'האט אים סופארטעד, פארוואס האט ער געלאזט? לכאורה טאר מען די מעגסט דיך נישט לאזן סופארטן, זאגט ער געווען קראנק, וואס דארף טון, ער האט געהאט יסורים, אבער די פראבלעם איז, פרעגט די די כסף משנה, אז וואס הייסט דאס, ער האט נישט קיין עכט קיין יסורים, ער האט נאר יסורים אז ער וויל, איז וואס איז מיר תירוץ צו דאס? איז א גוטע קשיא. על כל פנים, און למעשה אין היסטארי איז געווען אפאר מהלכים אין דעם, און דער רמב ם אליין האט, יעדער ווייסט, דער רמב ם האט נישט געהאט קיין מינוט צייט צו, דער רבי שמואל אבן תיבון איז דער וואס האט טרענסלעיטעד די רמב ם'ס ספרים אויף פון אראביש אויף לשון קודש, איז זאגט פאר דער רמב ם איך וויל דיך קומען וויזיטן, און דער רמב ם זאגט איך האב דיך מורא'דיג שטארק געוואלט זען, אבער איך האב נישט קיין צייט, איך בין, ער שרייבט אים אראפ זיין סדר היום, און דער רמב ם דארט אין זיין סדר היום פשוט לערנט נישט קיין ווארט, איך ממש איך האב נישט קיין מינוט צו לערנען, ער דארף גיין צו די צו די צו די קעניג צופרי, ער זיצט דארט איך ווייס נישט וויפיל שעה, ער מאכט פרעסקריפשענס, מעדעסינס מיט כל מיני זאכן, נאכדעם גייט ער דא און דארט און האט א גאנצע פרעקטיס, א מעדיקל פרעקטיס ביי אים אינדערהיים, ס'איז ווען איך קום אריין ביי מיך אינדערהיים האב איך א ליין פון מענטשן פון דא ביז איך ווייס נישט וואו, און אידן מיט גוים מיט דאס, איך דארף יעדעם העלפן, איז דער נאכדעם די מענטשן דאס זיצן די די ראשי קהילה קומען יעדער ברענגט זיך די שאלות וואס זיי האבן הלכה שאלות מיט קהילה שאלות, איך לערן נישט קיין ווארט, סאו כ'קען נישט, סאו שבת שבת געב איך אפאר שיעורים, קיצור ס'איז זייער אינטערעסאנט, ביוטיפול דיסקריפשאן, אבער זעט זיך אויס דאס איז געווען א פיריעד אוו לייף נאך ער האט געלערנט, סאו די אמת איז די רמב ם האט יא געהאט א תקופה וואס זיין ברודער האט געהאט א אינוועסטמענט מיט זיין ברודער, ער האט אינוועסטעד געלט מיט זיין ברודער, זיין ברודער פלעגט אים אויסהאלטן, יעצט ס'איז נישט אויסגעהאלטן ווייל ס'איז ער האט אינוועסטעד, סאו דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער אבער למעשה כ'מיין זיין ברודער געשטארבן מיט אלע זיין געלט אויף א שיף, א שרעקליכע מעשה, עניוועי, פיין. ווי האלטן אונז? אכל ושתה ובריא נפק לבי מדרשא, יעצט זיין ווייב איז נישט געווען דא, און איז זיין ווייב פלעגט אים נישט לאזן גיין אין בית מדרש ווייל זיין ווייב האט אים געוואלט פראטעקטן פון די רבנן, נו יעצט איז ער געגאנגען, זיין ווייב איז נישט געווען דארט, איז ער געגאנגען אין בית מדרש, אייתי לקמיה שיתין מיני דמא טהרינהו, מען האט געברענגט זעכציג מיני בלוט, פרויען וואס מען האט נישט געקענט, האבן נישט געקענט האבן ס'סאונד, און אזוי האב איך געזען אין די אחרונים זענען מסביר, אז די פרויען האבן, די פרויען זענען געווען פרויען וואס האבן אייביג געהאט כתמים, און זענען אייביג געווען אסור. סאו, די אלע פרויען, זעכציג אנדערע מיני פראבלעמס, און ער האט זיי אלע מטהר געווען. הוו קא מרנני רבנן, די רבנים וואס האבן אים נישט פונקט אזוי ליב געהאט זעט זיך אויס, וואט אר די טשענסעס, אלע זעכציג זענען מותר, איך מיין, גרויסע מיקל, אבער יעדע זאך האט א גבול. קא מרנני ואמרי רבנן ואמרי, סלקא דעתך לית בהו חד ספק, נישטא קיין איינער דא וואס איז א ספק אלץ איז מותר, אמר להו איז אזוי, אם כמותי יהו כולם זכרים, זיי גייען אלע האבן קינדער, און אזוי, אויב בין איך גערעכט, יעצט קענסט דיך פארשטעלן נעבעך וועגן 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 זיי האבן געהאט פראבלעמס, יעצט נאר וויסן בכלל, כ'האב פונקט נעכטן גערעדט מיט איינעם וועגן דעם, ס'איז נוגע אז היינט איז דא ס'איז דא אזוי היינט איז דא פשוטע מעדיקעישאנס וואס סאלוון געוויסע בעיסיק בעיסיק אישוס, וואס אפילו נישט אינפערטילעטי טריטמענטס, ס'איז דא פילן וואס שטופן אפ די די וסתות מיט זאכן מ'קען קאנטראלן אז אסאך מאל דא פרויען וואס אוויולעיטן פאר די ענד פון שבעה נקיים, יא ס'איז געווען מענטשן דורכאויס כלל ישראל'ס היסטארי וואס האבן געקענט האבן נארמאל נארמאל קינדער, און זיי האבן פלעין נישט געהאט קיין קינדער ווייל די אוויולעישן איז געווען פאר די ענד פון שבעה נקיים. ס'איז נעבעך מענטשן האבן געהאט כל מיני כל מיני פראבלעמס, איז און אסאך אזעלכע טעקניקל זאכן, איז דא איז א ענדליכע זאך, די פרויען האבן נישט געהאט קיין קינדער, סאו ער האט געזאגט ליסן די אלע פרויען גייען האבן קינדער, איז אויב זיי גייען האבן אלע זכרים בין איך געווען גערעכט, אבער אויב איינער האט א נקבה וועסטו וויסן אז דאס איז דיין ספק, איז פיין. האט ער געזאגט, אם לאו, אויב איך בין נישט גערעכט תהיה נקבה אחת ביניהם, היו כולם זכרים וסיקו ליה אלעזר על שמיה. זיי אלע האבן געהאט זכרים און זיי אלע האבן גערופן זייער קינדער אלעזר אויף זיין נאמען, ווייל דאס איז געווען בזכות בזכות דעם. פיין. זעכציג איז נישט געשען. תניא, אמר רבי, כמה פריה ורביה ביטלה רשעה זו מישראל. איז וויפיל האט די רשעה, איז רש"י האט צוויי פשטים, איינס איז אז רשעה זו איז די ראמען, די ראמענס האבן מבטל געווען פריה ורביה ווייל זיי האבן געגעבן ר' אלעזר רבי שמעון די דזשאב און וועגן דעם האט ער נישט געקענט קומען אין בית מדרש. רש"י'ס צווייטע פשט, די פרעפערד פשט, איז אז די רשעה זו איז זיין ווייב, אז ר' אלעזר ברבי שמעון'ס ווייב, אז זי האט אים נישט געלאזט קומען אין בית מדרש, איז אז זי האט מבטל געווען פריה ורביה וועגן אלע מענטשן האבן נישט געקענט באקומען זייער היתר. די גר"א מעקט אויס די פשט. אבער פיין. כי הוה קא ניחא נפשיה ווען רבי אלעזר ברבי שמעון איז אוועק. אמר לה לדביתהו האט ער געזאגט פאר זיין ווייב פאר ער איז אוועק, ידענא ברבנן דרתיחי עלי, איך ווייס די רבנן האבן מיך נישט ליב. זיי זענען אויפגערעגט אויף מיך וועגן די דזשאב וואס ער האט געהאט. ולא מסקי בי שפיר. און זיי גייען מיך נישט געבן די רעספעקט וואס איך דעזערוו, איז וועגן דעם דאנט באדער, איך וויל נישט, איך וויל נישט מוטשען קיינעם נישט, אויגני בעליתאי, לייג מיך אין די עטיק, ולא תטרחו מינאי, דארפסט נישט מורא האבן פון מיך. אמר רבי שמואל בר נחמני, האט רבי שמואל בר נחמני געזאגט, אשתעיא לי אימיה דרבי יונתן, רבי יונתן, רבי יונתן'ס מאמע האט מיך געזאגט, רבי יונתן איז געווען א תנא, א אמורא, א חבר פון רבי יונתן, זיי ביידע זענען געווען, ער איז געווען א דור עלטער פון רבי שמואל בר נחמני, געווען א חבר פון רבי יוחנן. רבי שמואל בר נחמני זאגט אייביג נאך אדער אויף רבי יוחנן אדער אויף רבי יונתן. איז דאס האט ער געהערט פון רבי יונתן'ס מאמע, דאשתעיא לי דביתהו אז דאשתעיא לה דביתהו דרבי אלעזר ברבי שמעון. סאו די מעשה איז א כלי שני. ער האט זיין ער האט געהערט פון די מאמע פון רבי יונתן און זי האט עס געהערט פון די ווייב פון רבי אלעזר ברבי שמעון. סאו זעהט זיך אויס אז רבי אלעזר ברבי שמעון'ס ווייב איז צוריק געגאנגען. צו אים, ווייל זי האט אים דארט געהאט געדאמפט, און למעשה ס'שטעלט זיך אויס אז זי איז געווען מיט אים ווען ער איז אוועק, סאו איז זי צוריק געגאנגען, סאו סאו רבי שמואל בר נחמני האט געהערט פון די מאמע פון רבי יונתן וואס זי האט אליין געהערט פון די ווייב פון רבי אלעזר ברבי שמעון, לא פחות מתמני סרי ולא טפי מעשרה ותרתין שנין, אוגנתיה בעליתא. ער איז געווען אין די עטיק אין צווישן אכצן און צוויי און צוואנציג יאר איז ער געלעגן דארט אין די עטיק, און ער איז געווען דארט, און ער איז געווען דארט, האט קיינעם נישט געבאדערט, כי הוה סליקנא, ווען זי פלעגט גיין, אייביג, מהיינא ליה במזייה, זי פלעגט אים אייביג טשעקן, האו היז דואינג, יא, פאר זי פלעגט ארויסגיין צופרי, און פלעגט זי טשעקן וויאזוי ער זעט אויס, און פלעגט קוקן די האר, צו אלץ איז נאך גאנץ, כי הוה משתמטא מניתא מיניה, ווען א האר איז ארויסגעפאלן הוה אתי דמא, איז געווען בלוט, אזוי פריש איז ער געווען, אז ער ממש דארט געווען אז כאילו איז ארויסגעפאלן בלוט, איז געווען בלוט, קען זיין לאו דווקא, די פוינט איז אבער אז ער איז געווען פריש. ער איז געווען טויט אכצן יאר שוין. זאגסטו וועגן דעם האט זי נישט געקערט אז זי איז געווען אכצן יאר אינדערהיים. אבער ס'איז נישט אמת, פארקערט ווייל ער איז געווען אינדערהיים א גאנץ לעבן. יא, זי האט אים געהאלטן אינדערהיים. איז יום אחד חזאי ריחשא דקא נפיק מאוניה. זי האט געזען א באג ארויסקומען פון זיין אויער. איז איז דעמאלטס חלשה דעתוהי, זי רעדט דא, יא, ער קוואוט איר Verbatim. איז ער זאגט אזוי, יום אחד חזאי האב איך געזען, ריחשא דקא נפיק מאוניה א באג וואס קומט ארויס פון זיין אויער, חלשא דעתאי האב איך געהאט עגמת נפש. איז אתחזי לי בחלמא איז ער געקומען צו מיך אין א חלום, אמר לי, לא מידי, איז גוט דאנט ווארי, דאנט נעם עס נישט צום הארצן, יום אחד שמעי בזילותא דציבור מרבנן ולא מחאי כדבעי לי, איין טאג האב איך געהערט ווי א מענטש מאכט חוזק פון עפעס א תלמיד חכם און איך האב נישט מוחה געווען, און דאס איז מיך א עונש אויף דעם, אבער בעצם איים גוד, דאנט ווארי, ס'איז איין ספעסיפיק פראבלעם. פיין, כי הוו אתו בי תרי לדינא, מענטשן פלעגן קומען אין די תורה, הוו קיימי אבבא, פלעגן שטיין ביים טיר, אמר מר מילתיה מר מילתיה, נפק קלא מעילותא, ואמרי איש פלוני אתה חייב ואיש פלוני אתה זכאי. און דאס איז געווארן א סיסטעם, ווי מענטשן פלעגן קומען צום טיר, און מענטשן פלעגן זאגן okay, איך האב אים געבארגט כך וכך, און ער האט מיר, און כ'האב געהערט די מעשה וואס גייט יעצט פאר, מענטשן רעדן וועגן דעם, די די מעשה פון די פון די לולב האלטערס, א מורא'דיגע מעשה, ס'איז געווען יעצט אין ארץ ישראל האב איך געהערט, אז אז אזא דין תורה, איינער האט געארדערט פון טשיינע, ניין. יא. ווער? וועלכע בריסק? ווער? שלב ד'? און וואס האט ער געזאגט? אה. ס'איז למעשה געווען אז איינער געארדערט פון טשיינע עפעס הונדערט טויזענט לולב האלטערס. די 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 ניין די די פור מיט לעדערס ער האט געהאט פאר צען דאלער דארט אין טשיינע די פיס. יא פארשטייט זיך וואלט עס פארקויפט פאר דריי הונדערט דאלער אבער דאס. און ער האט געגעבן און ער האט עס דעזיינט, ער האט ארויפגעשריבן שיין לקחתם לכם ביום הראשון, געבן הונדערט טויזנט דאלער דעפאזיט, און מען גייט צאלן די מיליאן דאלער לאמיר זאגן ניין הונדערט טויזנט דאלער ווען מען קומט ווען ס'איז פארטיג. איז ער שיקט אריין דאס, איז זיין שותף זיין ארבעטארער, ס'איז געווען א ארבעטארער זיינער, וואס האט געוואלט די פרנסה, געוואלט די געלט, so ער האט אריינגעלייגט א change of address. פראבלעם איז יענער זאגט אים אז מ'קען נישט מאכן א change of address, מ'קען נישט מאכן א change of address וועגן ס'איז שוין אדורך געגאנגען. וואס מ'דארף טון איז אויב דו ווילסט קען איך דיך ריפאנדן, ער האט נישט געוואוסט אז יענער מאכט א שטיקל, איך וועל דיך ריפאנדן, און נאכדעם מוזטו מאכן א נייע ארדער מיט אלע דיינע פרטים וואס דו ווילסט. פיין. האט ער ריפאנדעד, ער מאכט א נייע ארדער, גיבט אליין זיין אייגענע דעפאזיט, און פיין. יענער זעט הונדערט טויזנט דאלער אין זיין אקאונט, וואס איז דאס? זאגט ער, האט ער פארשטאנען וואס איז געשען, ער האט obviously געוואוסט אז ס'מוז זיין whatever, קען זיין ער האט געהאט evidence אויך. שיקט ער יענעם אז בסדר אלץ איז גוט, כ'האב נאר איין הערה, איך וויל נאך איין זאך טוישן, און ער האט אים אריינגעשיקט אין שטאט לקחתם ביום הראשון, לא תגנוב, די אנדערע זייט לא תגנוב מ'טאר נישט גנב'נען. ער קומט אן א קאנטעינער פון הונדערט טויזנט שטיק, לא תגנוב מ'טאר נישט גנב'נען. בקיצור. ס'איז נישט ווער שולדיג, איך מיין די joke, די פראבלעם איז, פאר דו טוסט אזא joke, ער רעדט מיט א lawyer, ער רעדט מיט, ער רעדט מיט א טוען, מיט א רב, איך ווייס ווי ער קען זיך ארויסדרייען דערפון, אבער די joke קען זיין האט אים געקאסט א מיליאן דאלער, אבער. פיין, על כל פנים. איז אין על כל פנים ביי רבי אלעזר ברבי שמעון איז איז נאכאמאל יענער זעכער דעזערווט עס, און ער דעזערווט אסאך ערגערס, אבער יא מען צאלט און למעשה צאלט מען פאר די זאכן, איז ווי ווי האלטן אונז? און בקיצור ווען מען פלעגט דארט קומען צו דין תורה צו רבי אלעזר רבי שמעון פלעגט מען פלעגט מען הערן ווי ער זאגט פלוני אתה חייב פלוני אתה זכאי, איי תורה לא בשמים היא, אבער ווען דין תורות איז ווען ביידע זייטן זענען מקבל אויף זיך קענען זיי מקבל זיין anything. שלשה רועי בקר שטייט אין גמרא, איז קען זיין דאס אויך, יא, זיי קענען מקבל זיין אויף זיך אז דאס איז אז זיי זאלן טון whatever רבי אלעזר רבי שמעון זאגט. okay, ווי האלטן אונז? יום אחד, הוה קא מצייד דביתהו בהדי שיבבתא, איז ס'איז געווען, אה, אה, זאל מען וועלקאמען, יא, איז יום, איז זיין ווייב האט געהאט א סכסוך מיט א שכנ'טע, אמרה לה, האט די שכן געזאגט, נו נו, תהא כבעלה שלא ניתן לקבורה, זאלסטו זיין אזוי ווי דיין מאן וואס מען וועט נישט באערדיגן. אמרו רבנן, כולי האי ודאי לאו אורח ארעא, איז דאס נישט קיין כבוד, עד כאן, דאס איז נישט, מען נוצט שוין רבי אלעזר ברבי שמעון אז דאס איז די fact אז ער איז נישט באערדיגט, מען נוצט עס אלס bantering און דאס, דאס איז נישט קיין דרך ארץ, מען דארף אים באערדיגן, איכא דאמרי רבי שמעון בר יוחאי, איכא דאמרי עס איז נישט געווען דאס, רבי שמעון בר יוחאי איז חזי לי בחלמא, און פאר די רבנן אמר להו האט ער געזאגט פרידה אחת יש לי לבן אחים ואתם אצלי ואבי אצלי, איך האב עפעס מיין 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 איך האב עפעס א קליינע פייגעלע, און עטס ווילטס אים נישט ברענגען כאילו איך בין lonely, איך וויל איך דארף מיין company, ס'איז נישט fair אז עטס ברענגטס נישט אים, איז אתו רבנן לאסוקי ביה. איז די רבנן האבן געוואלט אים גיין באערדיגן לעבן זיין טאטע אין די מערה. לא שבקי בני חבריא, איז די מענטשן אין שטאט דארט האבן נישט געלאזט, דכל שנא דהוה ניים רבי אלעזר ברבי שמעון בעליתיה, אלע יארן וואס ער איז געווען אין די attic, לא סליק חיה רעה למיתתיה, איז נישט געווען קיין חיה רעה אין די גאנצע שטאט, און ממילא זיי האבן געהאט protection, און זיי האבן נישט געוואלט מוותר זיין אויף זייער protection, איז דארף ער ליגן דארט suffer ען, אבער איז דאס די מהרש"א זאגט אז די סיבה פארוואס נישט, פארוואס פארוואס איז נישט געווען קיין חיה רעה, ווייל שטייט אין גמרא אז די חיה רעה קומט פון א שבועה פון א שבועה שקר, און דארט האט מען נישט געדארפט שווערן ווייל אלע דין תורה זענען געווען solved ביי רבי אלעזר ברבי שמעון איז נישט געווען קיין חיה רעה נישט געווען beautiful איז יום אחד מעל יום הכיפורים איז געווען ערב יום כיפור הוה טרידא הוה טרידא די עולם איז busy איז דעמאלטס שדרו רבנן לבני בירי איז די בני בירי דארט ווי ר' שמעון בר יוחאי איז באערדיגט איז די רבנן האבן געוואלט נעמען advantage פון דעם אז די עולם איז busy, האבן זיי געשיקט לבני בירי ואסקוה לערסיה, מען האט גענומען די מיטה פון רבי אלעזר רבי שמעון ואמטוה למערתא דאבוה, מען האט אים גענומען צו די מערה פון זיין טאטע, אשכחוה לאחנא דהדרא ליה למערתא, עס איז געווען דארט א שלאנג וואס האט ארום גענומען די מערה, זעט זיך אויס אלס א protection, מען זאל נישט קענען אריין גיין, אמרי לה, האבן די רבנן געזאגט, אחנא אחנא, פתחי פיך ויכנס בן אצל אביו. עפענט דיין מויל אזוי די זון זאל קענען גיין צו זיין טאטע, פתח להו, האבן זיי געעפנט און מען האט באערדיגט רבי אלעזר ברבי שמעון נאך eighteen twenty two years. פיין, שלח רבי לדבר באשתו. רבי, וואס האט אפאר מינוט צוריק גערופן האט געזאגט כמה ביטלא פריה ורביה ביטלא רשעה זו מישראל, רבי האט יעצט געוואלט חתונה האבן מיט די רשעה זו, איז רבי האט געשיקט א שליח זאל אים רעדן די שידוך, און קומט א שליח און ער זאגט אז זאלסט וויסן אז רבי די גרעסטע אידן אין דור, רבינו הקדוש, האט חתונה מיט אים. שלחה ליה, האט זי אים צוריק געזאגט, כל שנשתמש בקודש ישתמש בחול. יעצט, דאס איז something, יא, דאס איז רבי, דארף פארשטיין, מען רעדט פון רבי, און רבי איז נישט נאר מען רעדט נישט אזוי צו אים, ווייל ער איז רבינו הקדוש, ער איז אויך די most powerful איד אין זיין דור, ער איז די נשיא, בן אחר בן פון דוד המלך, ס'איז נישט קיין joke, יא, מען טוט דאס נישט. אבער זי, זי האט basically געוואלט זאגן אז דו ביסט נישט אויף זיין league, I know you are very big. תמן אמרי, אין ארץ ישראל האט מען געהאט א אנדערע נוסח וויאזוי מען האט עס געזאגט, באתר דמרי ביתיה תלי זייניה, אין די פלאץ ווי די באלעבאס הענגט אויף זיין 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 M sixteen ווען ער קומט אהיים, יא ווען ער קומט אהיים הענגט ער אויף זיין זיין weapons, איז כלבא רעיא כילתיה תלי איז די איז די איז דער רועה, די פאסטוך, ער וועט אויפהענגען זיינע, זיינע whatever, come on, דו ביסט נישט, ס'איז בכלל נישט די זעלבע, ווי ווי האט ער געזאגט דארט, I know, I know, I know דזשעק קענעדי, I know קענעדי, וואס האט יענער געזאגט? איינער פון די most famous, קיצור, די point איז, דו ביסט נישט בכלל אויף זיין league, so. שלחה לה, שלחה ליה, האט רבי, so רבי didn't take it, so רבי איז. שלח לה, האט דער רבי איר געשיקט אזוי, תני דבתורה גדול גדול ממני, אין תורה ווייס איך ער איז טאקע גרעסער ווי מיך, אבער במעשים טובים מי גדול ממני, מעשים טובים no one קיינער קומט נישט צו צו מיך, און מסתם, so תורה וועט מען באלד זען פארוואס דער רבי האט געהאלטן אז ער איז שוואכער, אבער meaning פארוואס רבי אלעזר ברבי שמעון איז גרעסער פון אים, אבער מעשים טובים קען זיין ער האט געמיינט די גאנצע שווארצע ביזנעס וואס ער האט געהאט מיט די government, לכאורה רבי האט דאס געזען אלס א פלעק אויף זיין אויף זיין career, אויף זיין בכלל אויף זיין מעשים טובים, וועגן דעם האט רבי געהאלטן אז ער איז בעסער פון אים אין מעשים טובים. שלחה לה האט זי אים צוריק געזאגט נעמליך אזוי, בתורה מי גדול ממך לא ידענא, איך בין נישט קיין מבין אין די זאכן ווער ס'איז בעסער, אבער מעשים טובים ידענא, פארוואס? דהא קיבל עליה יסורי, ער האט געהאט די יסורים וואס ער האט געהאט, איז ס'איז נישט שייך אז איינער זאל זיין גרעסער פון אים, פשוט מצד די יסורים וואס ער האט געהאט. זאגט גמרא בתורה מאי, ווי ווייס איך אז רבי אלעזר ברבי שמעון איז געווען גרעסער פון רבי אין לערנען? זאגט די גמרא, דכי הוו יתבי רבי שמעון גמליאל ורבי יהושע בן קרחה אספסלא, so רבי שמעון גמליאל און רבי יהושע בן קרחה זענען א דור פריער, right רבי שמעון גמליאל איז רבי'ס טאטע, און so זיי זענען געווען די רבי'ס, און זיי זענען געזעצן אויף די bench, און די נעקסטע דור איז געווען רבי אלעזר רבי שמעון און רבי, זיי זענען געווען א דור יונגער. זיי זענען יתבי קמיה רבי אלעזר רבי שמעון ורבי אארעא און מקשי מפרקה, אזוי האט זיך געטוהן קשיות תירוצים, ס'איז געווען מורא'דיג, אמרי האט מען געזאגט דארט אז מימינו אנו שותים, איצט טרינקט מען פון זייער וואסער, פשט איז די די זענען אזעלכע מורא'דיגע תלמידים אז זיי שטייגן יעדער איבער, איז מען דארף זיי זאלן נישט בלייבן אויף די floor, והם יושבין על גבי קרקע, עבדו להו ספסלא, האבן זיי אויך געמאכט א bench, איז התקינו האבן זיי אוועקגעזעצט אויף די bench, איטס דאס איז א status, יא, meaning you had to earn your stripes, דאס איז א version פון earning your stripes, יעצט קענסטו זיצן. אמר ליה רבי שמעון גמליאל, פרידה אחת יש לי ביניכם, ואתם מבקשים לאבדה הימני, רבי שמעון גמליאל האט נישט ליב געהאט די גאנצע זאך. רבי שמעון גמליאל זיין זון, יא רבי איז זיין זון, ער זאגט ניין ניין, דאס איז נישט גוט, מענטשן וועלן זען, עין הרע, זאל ער זיצן, בלייב, ער זאל צוריק גיין אויף די floor. פיין, אחתוהו לרבי, מ'האט אים צוריק אוועק געזעצט אויף די floor. אמר ליה רבי יהושע בן קרחה, רבי יהושע בן קרחה זעט זיך אויס האט זיך געהאלטן א געוויסע אחראי פאר רבי שמעון בן אלעזר, זאגט ער מי שיש לו אב יחיה מי שאין לו אב ימות, וועגן ער האט נישט קיין טאטע, רבי שמעון בן יוחאי האט שוין נישט געלעבט דעמאלטס, וועגן ער האט שוין נישט קיין טאטע וואס זאל זיך אננעמען פאר זיין עין הרע, זאל קיינער נישט קערן פון אים. אחתינהו אמר רבי אלעזר ברבי שמעון, האט מען אוועקגעזעצט רבי אלעזר ברבי שמעון צוריק אויף די floor. איז וואס איז סתם אינטערעסאנט, אז רבי יהושע בן קרחה דער וואס האט נעכטן גערופן רבי אלעזר ברבי שמעון, ווען ער האט געהערט ער האט באקומען די ביזנעס פון זיין א government agent, האט ער אים גערופן חומץ בן יין. עס זעט זיך אויס די fact אז ער האט א טאטע, זעט זיך אויס רבי שמעון קרחה איז געווען עקסטרעם נאנט מיט רבי שמעון בר יוחאי, און ער האט געפילט responsible און ער האט אים גוט געקענט, וועגן דעם האט ער אים גערופן חומץ בן יין, און וועגן דעם דא אויך די fact האט ער אויך גערעדט פון די fact ווער זיין טאטע איז געווען, און בקיצור ס'זעט אויס אז עס האט שייכות מיט דעם. למעשה יעצט מען זיצט רבי אלעזר ברבי שמעון צוריק אויף די floor, האט ער געהאט עגמת נפש, אז ס'איז געווען obvious אז ער איז בעסער פון רבי, און ער האט געפילט אז וועגן רבי זיצט אויף די floor, ס'האט גארנישט מיט אים, ער דארף בלייבן אויפן בענקל. איז חלש דעתיה, אמר, קא חשביתו לי כוותי, דו treat סט מיך ווי אים? come on, איך בין נישט קיין מחותן. עד ההוא יומא, כי הוה אמר רבי מילתא, הוה מסייע ליה רבי אלעזר ברבי שמעון. ביז דעמאלטס, ווען רבי פלעגט זאגן עפעס, פלעגט רבי אלעזר ברבי שמעון אים ארויסהעלפן. מכאן ואילך כי הוה אמר רבי יש לי להשיב, ווען רבי פלעגט פרעגן א קשיא ביים שיעור, פלעגט רבי אלעזר ברבי שמעון זאגן, פלעגט אים רבי אלעזר ברבי שמעון interrupt ן, און פלעגט ער זאגן אזוי. אמר ליה רבי אלעזר ברבי שמעון, כך וכך יש לך להשיב, דו ווילסט פרעגן אזוי און אזוי, נו, זו תשובתך. איך זאג דיך שוין יעצט די תירוץ, איז השתא כוותיה תשובת חבילי שאין בהן ממש, דו דרייסט א קאפ, זיי שטיל. בעצם רבי אלעזר ברבי שמעון איז געווען פארביטערט פון דעם אז מען האט אים compared, און חלשה דעתיה דרבי, איז רבי איז רבי געהאט עגמת נפש, רבי אלעזר ברבי שמעון צוקלאפט אים אזוי, און ער קען נישט, און ער טאקע prove ט אים אז ער קען טאקע נישט אזוי גוט לערנען. אסור, ער איז געגאנגען זיך אויסרעדן צו זיין טאטע, זיין טאטע איז געווען דער ראש ישיבה, ער איז געגאנגען זיך אויסרעדן צו זיין טאטע, אמר ליה לאבוה, אמר ליה בני, אל ירע לך, שהוא ארי בן ארי ואתה ארי בן שועל, it's not about you, איז א מורא'דיגע נקודה, ווייל חוץ פון דעם אז ער זאגט אז קוק ווער זיין טאטע איז, קוק ווער מיין טאטע איז, קוק ווער דיין טאטע איז, יא ער זאגט ער, זיין טאטע איז רבי שמעון בר יוחאי, און דיין טאטע איז מיך, יא וואס ווילסטו, איך מיין ס'גייט דאך זיין א חילוק אין די results, אבער ס'איז נישט דאס, ער זאגט אים אז ער איז א ארי בן ארי און דו ביסט א ארי בן שועל, פשט איז אזוי, ענק זענען ביידע ארי, איך מיין ס'איז ממש beautiful, אז ער זאגט אים אז דו ביסט א ארי, דו ביסט א, איך בין, די פראבלעם איז מיך, I'm the problem, די פראבלעם איז דיין טאטע, און that's and that's not in your control, דו קענסט נישט control ן ווער דיין טאטע איז, אבער מצד דיך ביסטו גוט, דו ביסט נישט שוואכער פון אים, און listen, ביסט גערעכט אבער דאס איז דאס איז beautiful, איז ואתה ארי בן שועל, און די מהרש"א זאגט אז די ווארט איז, וואס איז די חילוק, זאגט ער אז ער ער געהאט א גרויסע טאטע, און מיט דעם קען ער קען ער אין דעם איז ער אויסגעקאכט, ער האט געלערנט מיט זיין טאטע אין א מערה פערצן יאר, איז גוט אויסגעקאכט, דו, דיין טאטע איז א מורה, whatever, דיין טאטע קען נישט. איז נישט פשט ער איז בעסער ווי דיך, ער האט א head start ווייל ער האט געלערנט מיט זיין טאטע, און דו, דיין טאטע איז נישט א תלמיד חכם. און והיינו דאמר רבי, שלשה ענוות הן, ס'איז דא דריי ענווים. איז גראדע מען קען אפשר צושטעלן די גמרא מיט די גמרא פריער, וואס איז אויך דא א גאנצע חלישא הדעת ווער ס'איז גרעסער פון וועם, וואס מ'האט געזען נעכטן אז דווקא פון פון challenge ן א מענטש מאכט מען אים גרעסער, איז קען זיין אז מ'שטעלט צו די גמרא פון רבי צו רבי אלעזר ברבי שמעון, צו גמרא פון ריש לקיש און רבי יוחנן, אז דארט רבי יוחנן האט געזאגט אז ריש לקיש וואס האט אים גע challenge ט און געלייגט אין פלאץ, איז האט אים געמאכט גרעסער, איז קען זיין דאס איז בעצם א המשך פון יענץ, אז רבי אלעזר ברבי שמעון האט געזאגט כאילו ביז דעמאלטס פלעגט אים רבי אלעזר ברבי שמעון ארויסהעלפן, און דא רבי האט אים גע challenge ט, און דאס וואלט בעצם געצווינגען רבי אלעזר רבי טאקע to earn his stripes, אבער. שליים זה. והיינו דאמר רבי, רבי פלעגט זאגן שלושה ענוות הנותן, ס'איז דא דריי ענווים, ואלו הן, אבא, די טאטע געווען א גרויסע עניו, עס איז דא די conversation, און בני בתירא ויונתן בן שאול, רבי שמעון גמליאל, דהיינו אבא, הא דאמרן דאס וואס מ'האט יעצט געזאגט, בני בתירא, ווי ווייסט מען, דאמר מר הושיבוהו בראש המנין לנשיא עליהם, ס'איז א גאנצע מעשה אין פסחים, די גמרא דארט איז איז הלל הבבלי, הלל, אונזער הלל, די עלטער זיידע, די עלטער עלטער זיידע פון רבי, יא, אז דער רבי איז א זון פון רבי שמעון גמליאל בן, איז אזוי, רבי, שמעון גמליאל, גמליאל, שמעון, גמליאל, שמעון, הלל. אדער איך האב צוגעלייגט א שמעון אדער א גמליאל. אבער עס איז אדער זעקס אדער זיבן דורות פון הלל הזקן. איז איז די זענען די די זענען געווען די די ליניעדזש פון רבי על כל פנים הלל הזקן די גרויסע הלל איז אויפגעוואקסן אין בבל און ער איז געקומען קיין ארץ ישראל און בני בתירא זענען געווען די נשיאים זיי זענען געווען אין קאנטראל פון כלל ישראל און זיי האבן געהאט א גרויסע שאלה זיי האבן נישט געוואוסט די תירוץ איז הלל הזקן האט זיי געענטפערט און ווען זיי האבן געזען אז הלל קען די בעסער פון זיי, האבן זיי אים געגעבן די פאסטן, זיי האבן פשוט אוועק געגעבן זייער פלאץ פאר הלל הזקן, ווי הערט מען אזא זאך בכלל? יא, ווי, שטעל דיך פאר אז קומסט אן, איז דא א גרויסע רבי, און ער זעט איינער איז בעסער פון אים, זאגט ער okay דו, נעמט זיך אויס די בעקיטשע, און ער געבט אים די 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 פאסטן. און וועגן דעם זענען זיי אויך ענווים, גרויסע ענווים, און יונתן בן שאול דקאמר ליה לדוד ואתה תמלוך על ישראל וניהלך למשנה, און יונתן בן שאול זאגט פאר דוד אז דו זיין אמאל קעניג און איך בעט דיך מאך מיך דיין צווייטער, יעצט ער בעצם געווען די heir to the throne, איז מהיכי תיתי דו זאלסט זיין דער צווייטער, זאל ער זיין דער צווייטער. גמרא דאס איז נישט איר ראיות, פארוואס? גמרא ממאי, דילמא יונתן בן שאול דחזא דגריר עלמא בתר דוד. He read the room, יא, ס'איז נישט פשט, בני בית, יונתן בן שאול האט פשוט געוואוסט ווי כלל ישראל support איז, וועגן דעם האט ער געזאגט פאר דוד, ער האט פארשטאנען וואס גייט דא זיין, און בני בתירא נמי דחזו להלל דעדיף מיניה, בני בני בתירא האבן אויך געזען אז הלל איז בעסער פון זיי, וואס זאלן זיי טון? יעצט איך מיין אז די ערשטע דעה אין די גמרא, רבי שמעון בן אלעזר ודאי ענוותנא, איז איך מיין אז די ערשטע צד אין די גמרא איז נישט אפגעפרעגט, ווייל סוף כל סוף די עצם זאך to read the room required ענווה. ס'דא אזויפיל מענטשן וואס זענען אין א מצב וואס זיי פירן א ריזיגע רביסטעווע און they are not reading the room. איז די עצם יכולת צו קענען זען אז ס'איז דא איינער דא א אינגערמאן וואס וואס איז בעסער ווי דיך, דאס required א מורא'דיגע ענווה, און וועגן דעם קען זיין זיי קומען נישט צו צו רבי שמעון בן גמליאל'ס ענווה, אבער זיי האבן זיך די ערשטע דעה אין די גמרא האט נאך אלץ א. Okay I guess מיר דא דארפן בלייבן און אלץ א מעשה, ס'איז ווארטן ביז ענדיגן א מעשה.